sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanen asurat tintay kanbiag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpaylinga di tinagan nga Olivia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Olivia. Tubuak ti Isabela ngam agnanaad kami ita ditoy kainta Rizal gaputa ditoy ti ayan ti trabaho ti asawak ket ditoyak metten anang rugi iti basit a negosyo. Iti lasod ti danda ni bain ti atawan a panagdannami iti asawak awan met tinagbalin a parikot mi. Iso na laeng tadimteng ti maysa a pannubok iti biag mi. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Alfred, adda ka ti parikon? Jagamugan ka, Olivia. Ay, basit lang met nga oras ti dawdawatiken ka para ije bakery. Angam, kastakit din ti reaksyon mo. Apay ngamin ay disturbuan nakpailaeng. Kat no ka ba alam mo't dahitasan ka di? Saan ka mo ta sigod akasta Olivia, alda trabaho. Amumot nga adot ti kliyente akasarsaritak. Tapno makalako aklang iti balay kan lote. Sigud mat, nga oray adda trabaho. Maipaayam latta iti oras dagiti daduma ang matrabaho ije bakery. Wen, ngam idi dayjay. Amumot nga adot dagiti sideline ko ita. Saan ka di? Iti kasta pa nagras-rason mo. Talaga din akon kaya't atulungan ije bakery. Numarigatan kan, o di mangala ka iti katulungan. Mangala ka iti tao at ang danam. Adda nga roden ni Jane. Oh, matlagaya. Anya pa'y lang nga iti biro kang. Hunang, marigatan mo't pima ng tika anakak. Malaksig nga agurnos, agrepak, ken aglako pa'y. Amumet, adu ti customer. Nang runa no kastoy asabado ken Domingo. Oh, di mangala ka pa iti dadum at ang danam. Apay ang mangala akpay manen iti swelduak. Ket mabalinak mo't atulungan no talaga akayat mo. Mabalin ka di Olivia. Di na kuman disturbon pa'y. Pangaasim. Amo Malfred, mas daawak at talagan ken ka. Hoston Olivia, awan oras ko ang makirinig-kirking ka. Iti unag ti danda ni 20 atawan a panagden nata. Itakla ang amadlaw. Kasla nagbaliw ka. Makamu ka, Olivia. Panunutom latan lang niya tiket mo panunutay. Alfred! Basta di nakpilitan at tulungan kay tinegosyo. Tano ipilit mo tiket mo. Talagang agapa ta. Ne, sa dino tinagapuam, Jane? Auntie Olivia? Sa dino tinagapuam kunak. Rabina, kunaklakit din no, ada ka iti silid mo amat maturog. Ay, kuha auntie. Adala ang napan ko ginatang iji grocery. Kasta ka di? Uwan auntie. Ala, ingka nga rod maturugan. Tani, rabiin. Di ka unay agpuyat. Tamasapa tamanen ang mapan ije bakery inton bigat. Wan auntie. Da kayo ngay auntie. Saan kayo ka di pa maturog? Saan pa'y? Urayot pa'y asumangpot ni uncle mo nga Alfred. Kasta ka di? Sige nga rod, auntie. Umuna ako na maturog. Good night, auntie. Sige, kaanakan. Good night. Isardeng mo pa'y lang tiar aramidom dita, Jane. Sumango ka moten iti lamisaan, tagigid lang tayo namangan. Huwag ngagpaiso, Jay.
Umay ka na, tagsasangot yung amangan. Maganda maakton, auntie, uncle. Sana pa'y mabisin. Ala, nayunam lang nga rodin ti agbalon. Iti kasta, adda ka nam, ije pwesto, inton mabisin ka. Wan, auntie. Umay kang aminin at tagsasangot yung amangan. Iti kasta, saan kan amataktak ngagbalbalon? Okay lang mat, uncle. Nalaka lang mat ti magaw iti balunag no bilang. Nabsugak pa'y namin na talaga. Sigurado ka? Wan, uncle. Nalalabay amon, Alfred. Di mon pilitan. Nabsug pa'y mo't nga rod. Agbalon latan iti kanon na, ije pwesto. Ay katisuwa nga rod. Mala. Maganda nga rodin. Tanil, dawon. Dakat ti mala daw di opisina. Sapay adupay tinaskan nga ramida ka dyan. Mami, simangpat ka din ni Daddy? Awan pa'y nga rod, anak ko. Apay, ada ibagam ken ko, ana? Dumawat ako may talawans ko, Mami. Mano ay hati ka sa pulang. Ni Daddy latan di pagdawatak, Mami. Agdamot lang kami ni bagakin ko, ana. Sige. Sika nga rod ti makaam mo, iho. Wan, Mami. Adda kami ni pagpagatan ko ken ko, ana, sapatos. Ala. Urayim latang nga rod din dyan, amam. Sigurado, paawi din day dyan. Wan, Mami. Auntie Olivia, awanan ti plastik apang ikargaan ka dagiti tinapay. Naibusan. Kastaya, ala nagbit mo na boss. Siyempre adumat nga minti gumatang, di mabit maibos. Ay, sa bagay. Malala, mapan ka pailaan nga rod gumatang ije kanto. Iti kasta, ada usaran ta, aging gainton malam. Uwan auntie. Ay, di dapay mo ngamin in-deliver ti in-order ko a plastik. Ti amok ngamin kat adupay. Ang mga nuinton bigat dapay nga i-deliver day jay, auntie. Ay, huwan nga rod Di da mo ngamin in-deliver adagos. Ala, mapan ka pailaan mga rod gumatang kaanakan. Uwan, auntie. Adto iti igatang mo. Parta ka matan Amangan no, umaduman nun ti tao, inton madamdama. Uwan, auntie. Cellphone samot ni Jane Dajay. Itay pa'y ngagriring. Ay, nalipatan ng sakit di. Kitaak man. Ang mga muno, importante ti ibaga ti umawawag ken kwa na. Number mo ti asawak ti umawawag. Nene, apay nga awagan na ni Jane. Apay asaan asyak ti awagan na no bilang ta dadamagan na may papan dito'y bakery. Nagsardeng. Nisublikon. Ada text na. Basaak man. Apay, adi mo sungsung-batan ti awag ko ken ka. Kailiw ko unay yan ti boses mo, Jane. I love you. Anya ti kaya ta sa wanda ito Dayto pay! Gusto na ti! Gusto! Ayup ka! Kaano kayo pa'y anaadaan iti relasyon ka ni uncle mo nga Alfred? Kaano pa'y? Auntie Olivia! Isumudlagayam ang makagatgatang ka kadagiting nginaan na gamit mo? Cellphone, alahas, branded abadbado kan bagas. Kaputa adamang suporta ken kagat awan sa bali. Saan ati asawak? Sorry, auntie. Sorry talaga. Sapay ko mapakawandag. Mas asyanak ken ka. Kaputa nagsardeng ka nga giskwela. Inayaban ka ditoy. Tatlo ti kunak. Makaurnong ka kat ituloy munto ti agadal inton umaya pa nagsisarak. Kan ka iti trabaho. Nagtalakat kan ka. Anya tinaramid mo? Ha? Traidor ka. Awanan ka iti utang nga naimbag anakam. Ulit ka!
tarupam. Pumanaw ka isang wanak. Taamangan mo saan lang atong dati maaramid kukin ka. Pumanaw ka! Panipod kinaubing ko. Rinis-respeto kayo, Daddy. Kasta unay pa nagyaman mi nga kabsat. Gaputada kayo tinagbalin nga, Mami. Inday dayaw da kayong unay. Nagasat kami. Gaputa responsable kayo apadre di pamilya. Managayat nga asawa kan ama. Nagagat kan awanan bisyo. Nga maawan gayam ti rumbal nga ipanagkalmikan ka. Ngamin, naadaan kami iti ama amang lilipot. Ama adi na impatag ti bukod na pamilya. Babaero, kang runaan ti amin. Awan delikadesa na. Huston, Christine. Agasam man! Tamis mo ba'y akaanakan ni Mami? Huston! Manyaman ti parikot mi kini Mami yo. Di kagdanag anak. Tapag saritaan min tayo tabanak. Urnusan mi ti may papan kada kami, iha. Awan kan silbi yung ama! Awan! Awanin. Di ta kong resrespetuan da kita nakta, Olivia. Mapabasol mo ka di ita. No apay akas jay ti trato da itakin ka. Paklo na ka nagbitotak. Ang Apay alino ko na, Alfred. Among ka di. Asaan laeng asyak ti linukom iti kastang inaramid mo. Among ka di akaraman matindag iti anak ta. Masaksakit anda. Gabo iti kastoy ang mapaspasamak iti pamilya tayo. tawak lang, Olivia. Tawak lang agbidtot ka nagbasol. Anya ti nagkurangak. Apay ang naramid mo ti kasti kanya, Alfred. Manipod na dan ka ni tibukod mo negosyo. Ato da kiti pagrabangam kanya ka di mon mas asikaso. Saan nga umdas da ita rason? Tapno agbaba ika, Alfred. Adumot ket dagiti pagkurkurangam. Ngam nagbiro ka kadi, ha? Inapa ka kadi? Saan? Nagan-anusak? Pinasensyaan ka iti amin na pagkurkurangam. Gaputadyak kayat ang madadaol ti pamilyatang. Olivia. Ngam ka bailan a basta palabsen latan ti naramid mo kanyak. Diyak nagayatan ti mang loko, Olivia. Igagaram! Ngamin, nagbiro ka iti sideline mo. Tapno makababae ka. Nagbiro ka iti sideline mo. Tapno masuportaram dagiti kasapulan ni Jane. Sinisirap mo iti sileng ti pirak. Tapno makirelasyon kan ka. Gapo iti kalikagom na maala dagiti kayat na. Inya si dag na tirik na kanyak. Sinulisog nak ni Jane, Olivia. Ha? Di ka nagkalintigan, Alfred. Tikit di ko nam. Talaga nabayagan nga agsapsapol ka iti babae ang makarelasyon mo. Kat ni Jane pa iti biniktimam. Di mo man laang pinanunot a kabagyak. Mismo pa'y akaanakak ti kadwam anang loko kanyak. Awanan ka iti bain, Alfred. Pakawanan ako man, Olivia. Pakawanan da kami iti kanakam. Awanan ka iti bain. Ayop ka! Gusto na! Gusto na, Olivia! Pangasim! Iti unag ti danda ni 20 atawan na panagdan nata. Tanasaya at matinagbalin alangan-langan ta. Nasaya at matirelasyon ta. Awan matinagbalin na parikod. No kaano alumakay kan bumagatan. Isumatan ti panagaramid mo iti kalukwan. Apay, Alfred! Apay! Manang Olivia, siya kung ti dumawdawat iti pasensya. Gapo iti kasdyan ngay naramid ni Jane. Nabayagayaman nga amom nga da relasyon daken ni Alfred. Ngam apay adi mo imbagbaga kanyak. Kinapudno na manang.
Inungtak mat ni Jane idinamwak anak relasyon ka ni Manong Alfred. Imbaga kasi naan nanda ito'y. Gaputasaan amay parbang ti aramidan da. Nga mapay nga italaang nga ibagam. Ibagak kumaidin kan kati amin. Isuna laang. Tanagpakaasi kan nagkariti anak ko. Asinaan na ni Manong Alfred. Ulbod! Ti ko namkit di. Konsentidora ka nga ina. Saan apod no dahi tamanang. Kinasaritak ti anak ko ang makiwin na suwasan iti asawam. Nagkarimat kanya katungpalan na tibilin ko. Binaybay amkit di Ngamin, mairanranod kamat kadagiti itod ti asawa ken kwa na. Pudno nga yaw awatan nakmat ni Jane tunggal agawid. Ba nagadakkel atulong dayjay iti pamilyami. Ang saan akayat asawan day ta paburak maten iti relasyon day iti asawam. Kanayon ko matabagbagaan ti anak ko. Ang talagaan natangkan ti ulo na. Iso nagdesisyon akon nga umay dito ay tapno kasarita ka. Naladawan ti amin, Josie. Pakawanan ako mamanang. Nang runa unay ti anak ko. Aramidag kantong palag amin akayat mo. Uray agpaalilakan ka. Aging gatong palbiag. Mapakawanda kami lang agin Saanan? Ngamin, iti uray kaanuman. Saan kayo nakayat ang makita pa'y? Traitor kayo. Awanan kayo iti utang anaimbag anakam. Ulag kayo! Yak kahit ang madadahal ti pinukil ko, pamilya. Isa pa nga asim. Urnusan to ka man na ito Olivia. Tasikapay ti daganas na nga agsao iti kasta ita? No talaga kamit laeng. Pinanunot mo kuma, idi! Sakbay ang nagbabae ka. Olivia, pang-aasim ka di at apakawanan nakmatan. Awan kamin iti ka anakam. Saan kamin ang nagkitkita man ipod pinapanaw mo iti puderta? Kasano ako maama kasigurado? Awan mo't ebidensyam? Ang makaibaga at talaga nga awanan relasyon yu ka ni Jane. Olivia, awan kamin kin ni Jane. Mamati ka kumamot kanya, pang-aasim. Adakan ka daytan, Alfred. No agul-ulbud ka, saan lang asyak ti luklukwam. No di kat agraman ti mismo abagim. Pagbababoya akong ti parang lukokin ka, Olivia. Mamati ka kumakanyak. Nagbalbaliw akon. Ikarikad niya akong ulitin pa iti kasjay. Paramidag amin nakabailak. Tapno masulnitak dagiti nagkurangak. Isa o pakawanan na kuman. Olivia. Pinakawan ko ni Daddy yo. Gaputadyak kaya ta madadaal ti pamilya tayo. Kang runaan ti amin. Ay ayatiklat ta ti ama. Ang abay akastoy. Abay nga aging gaita. Kat marik-rik nakpay lang ti sakit. Panagring na kat kaslabumtag ti barukong ko gapu iti nalaos a sakit. No apay mo't ngamin, pinakawan nyo pa laang ni Daddy, Mami. Kelvin, anak. Kinapudno na. Kagurak unay ni Daddy. Kagurak, kapitikas tiyang inaramid na. Angam na talaga, ati palang pakawan nyo kinkwana, ti pakaurnusan ti amin. Awanan mabalinan mi kinimanang Christine. Namalaglagip ko ti panang loko ti amayo kanyak. Kastama ti mismo aga anakag. Agburak adagos ti darak. Kakasyak ti bagiganag ko. Kasla kayat ko ti agibalas. Kasla kayat ko ti aggulo. Mawatak tirik na yo, Mami. Ang umpayan yun. Ikaranag tilatan. Asabay ko nga. Tasaanin nga ulitin ni Daddy kasi siyang inaramid na. Kang runani ti amin. Sabay ko nga. Tapod no nagbalbaliwan, Mami. Nagsakit! Nagsakit, anak ko!
Father Arnold. Imbag man, tanalagip mo ti pimasyar dito'y simbahan, Olivia. Diyak namin ang ti aramid, Father. Nagkidaw mo't kanya kon iti pamakawan ti asawak. Kastamot kan ti kabsat, ken kaanak ka aramid iti madi kanyak. Adapay lang di tabarukong mo, ti dagsan kan sakit ti basol ngay naramid na kan ka. Kasta ka ni, Olivia? Kasta nga ron, Father. Olivia, kumararag ka. Yasinag mo iti Diyos ti parikot mo. Lumasapol ngay sangit mo. Aramida. Bayam apalag anon na tirignam. Italag mo kenkwana ti amin. Bayam nga agasan ken paimpagen na ti sugat di tapusom agapuanan ti panangloko ti asawam ken ka. Olivia, tao tayo lang agbitot. At dadag iti banag apagkapuyan tayo. Nabukbukod tayo lang. Talaga amarigatan tayo. Amang solbar. Kan mangilasat kadagita panubok at umtang iti biyak tayo. Father. Awan imposible ti Diyos. Oray ka sanupay ka o nagtisugat ti tapusom. Kabailan nang agasan kan pagimbagan, Olivia. Basta agtalag ka lang kan kuana. Tinungpal ko ti bilin ti padi kanyak. Nagkarkararagak ket inyib kas ko amin iti Diyos ti parikot ko. Insang sangit ko ti amin, aging ga anariknak nga inot anapukaw ti sakit kendagensen iti barukong ko. Namin pinsan nga rod a pinakawan kon dagiti tattao a nakaaramid iti saan a nasayaat kanyak, ket nagbalin metten anaanayas ti relasyon mi nga agasawa, kasta metten iti sibubukal a pamilyami. May saak kadagiti makapanaknek nga awan ti parikot ken panubok asaan tayo akabaalan asulbaran no lakit dita ditay umibat iti Diyos. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Olivia. Ken ka pagayam, Olivia. Talaga narigat ti mamakawan. Nang runa no kapudpudutan pa'y dagiti pasamak. Angam kas ko na dangarudan, time heals. Amin abanag ket ada pagpatinggaan na. Ni Apo Diyos tupay ket mamakawan. Datayon tulakit din a tao laeng. Amin tayo ket ada karbangan na nga agbaliw ken mga barwanan. Di tay nga rod ko maipaidam dayta para kadagiti ipatpatag tayo iti biag. Nasaysaya at matlaang nga awan gura iti kaunggan tayo. Naragragsak matlaang ti agbiag nga addatal na, kapya, ken panagiin nawat iti uneg ti maysa a pamilya. Alakastan pagayam, Olivia, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay.